Wala. Bricks. Bricks. Tulog ikaw. Bricks, bricks. Bricks. Lagot. Nandyan ka sa bed. Lagot. Sa bed ka ni Ate M. Pagalitan ka niyan? Huh? Halika na, tara na. Tara na, Bricks. Let's go. Down na, down. Uy. Huwag ka makulit dyan. Tara na, halika na. Ano yan? Hinahanap mo, halika na. Let's go. Ayaw bumaba. Ay. Bad dyan. Dali na. Bricks. Let's go na. Let's go na. Halika na, halika. Ayaw bumaba, oh. Gusto pa magpakamot. Pakamot. Birdie. Pakamot. Kulit. Diyan ka na lang. Sleep ka na dyan. Sleep ka na dyan? Yan na, si Bricks, makulit. Ayaw na bumaba. Gusto na dyan. Ba't ayaw mo na bumaba? Ayaw na bumaba ni Bricks, oh. Ang kulit.